Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Rumah Sakit Umum Daerah Cideres, Kabupaten Majalengka. Di sini saya akan menjelaskan mengenai edukasi tentang kebersihan tangan. Kebersihan tangan adalah proses membersihkan tangan dari kotoran dan mikroorganisme yang didapat karena kontak dengan pasien, petugas, dan lingkungan. Mencuci tangan dilakukan dengan antiseptik berbahan dasar alkohol, disebut dengan hand rub. Mencuci tangan dilakukan di bawah air mengalir dengan bantuan sabun, disebut dengan hand wash. Enam langkah kebersihan atau cuci tangan menggunakan hand wash atau sabun dilakukan 40-60 detik. Sebelum melakukan kebersihan atau cuci tangan, buka perhiasan yang digunakan. Langkah pertama, basahi tangan dengan air mengalir, tuang sabun 3-5 cc pada telapak tangan, gosok dan ratakan berputar berlawanan dengan arah jarum jam. Langkah kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dengan tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Langkah ketiga, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Langkah keempat, jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci dan saling digosokkan. Langkah kelima, gosok ibu jari kiri dengan gerakan berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Langkah keenam, gosok telapak tangan kiri dengan memutar ujung jari-jari kanan dan sebaliknya. Bilas kedua tangan dengan air mengalir dan keringkan dengan tisu. Lalu, gunakan tisu bekas tersebut untuk menutup keran. Buang tisu ke tempat sampah, dan sekarang tangan kita sudah aman. Mencuci tangan dengan menggunakan hand rub dilakukan pada saat tangan terlihat tidak tampak kotor dan dilakukan dalam waktu 20-30 detik. Langkah pertama, tuangkan hand rub secukupnya, gosok dan ratakan di kedua telapak tangan. Langkah kedua, gosok punggung tangan kiri dan sela-sela jari dengan tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Langkah ketiga, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Langkah keempat, jari-jari dalam kedua tangan saling digosokkan dan saling mengunci. Langkah kelima, gosok ibu jari tangan kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Langkah keenam, gosok telapak tangan kiri dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan dan lakukan sebaliknya, sehingga tangan kita dalam keadaan aman. Pengertian etika batuk. Etika batuk adalah cara penting untuk mengendalikan penyebaran infeksi di sumbernya. Tujuan dari etika batuk, yang pertama, agar tidak menularkan kepada orang sekitar. Yang kedua, mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan lingkungan sekitarnya. Tata cara etika batuk. Saat Anda batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan dalam baju Anda. Atau tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu. Kemudian segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Segera lakukan cuci tangan dengan menggunakan air bersih mengalir dan sabun atau mencuci tangan dengan berbasis alkohol. Bila sedang sakit batuk, gunakanlah masker. Sehingga biasakan berperilaku hidup bersih dan sehat untuk diri sendiri dan orang lain. Terima kasih.